Aa, Hasan, Dora Hospital'da horlamayı tamamen bitiren bir tedavi yöntemi bulmuşlar. İyi de sen horlamıyorsun ki. Benim için değil Hasan, senin için. İyi de ben horlamıyorum ki. Peki bu ne? Kendiniz ve sevdikleriniz için bir iyilik yapın. Operatör Doktor Ferruh Yılmaz'la sadece 5 dakikada horlama sorun olmaktan çıkıyor. En iyiler yine Dora Hospital'da.